Tana pu, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, ing Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli da ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ing ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. Ding limang misterios ning lungkut. Ing mumunang misterios ning lungkut, ing pamanalangin nang Jesus king mula ning Getsemani. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ing ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang kapakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misterios ning lungkut, ing pangabatbat nang Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, Iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryos king lungkut, ing pangaputungan nang koronang suksuk Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ing ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat ing kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo reng kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryos ning lungkut, ing pamamusan nang krus Jesus papunta king Kalbaryo. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios king lungkut, ing pangapaku nang Jesus king krus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ing ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. O Jesus ko, patawaran mo reng kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna. Bapu Reynang Indung mamakalulu, bie ampong yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakwan a anak nang Eva. Ikang pangisnawanan ming malalam, daralung keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus ning pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, a bungang masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran at abangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak, ing bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a gatpanapun pu karing sabla. Kaniting banal a misa, yabe taya king panalangin tamu ing kapasalamatan na ning balayan na ning mayap a pastul, antimuri ning kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Mr. and Mrs. Antonio Borlat. Para king special intention nang Encarnacion Bernardo and family, Mr. and Mrs. Jesse Salak and family, Maria Manalo, Gary Beasley. Para king birthday thanksgiving da ri Elaine Cortez at Reverend Father Amar D. Ocampo. Safe travel nang Mary Jane Matic. Quick recovery nang Don Labung. Yuli no sana king maligaya nang kayarian ding kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na di Marceliano Cortez, death anniversary, Enrique Gutierrez, second death anniversary, Timurin kaladua da ri Among Mong Gopez, Among Mar Miranda, Leonor, Noli Senior, Edwin, Angelina, Amador, Lilia, Marciano Junior, Blanca, Genoveva, Valentina, Juanita, Segundina, Javier. Anting metung a pamilyang pupuri't pasalamat, talakad ta pu at makiabe king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, abayan yu ku pu king pamipasalamat king Apung Ginu king regalu na ning bie. Metung yang maragul a kalam at grasyang tinggap ku, a ngeni naman pagkapilitan keng idaun at idake kekayu, kapamilatan na ning pamakibuklud ku keng Apung Ginu. Sundu yu ku pung panalangin, king sana manatili kung makataid at makatalik, makakaul king Apung Ginu, ban lakwas keng adaun at aipagkalub king balang metung kekayu. Batangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pamu at panyawad talang kapatawaran, sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Itangan pu. Nu pakaluluan mu kami, e ra kaliguran, antimo ing karampatan, Kristo, pakaluluan mu kami. E mi lalingapan, kapatad ming mangailangan, Ginu, pakaluluan mu kami. E mi la ginamit, matampa ing kekang lelangan. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, ing lugud nang tangka ning kekang kabiasnan, mikatawan yang tau kang Jesucristo, at inalilan ne ing kasalesayan ning meto ketawan, kapamilatan ning keyang kautusan ning ganap a lugud. Mananu na sanang ing pamanupad mi kaniting kautusan, yaninag na ing keyang kabiasnan, at yatad na ing kekang kaligtasan karing sikoti ning yatu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru nang Josue. Tinipun na lang Josue karing Siquem ding sablang tribu ning Israel. Inaus na la ring makatua, ring pamuntuk, ding ukum at ding opisyal ning Israel, at minta la king arapan ning Dios. Nganang Josue karing sablang tau, makanyan yang mengamanu ing Ginu, ing Dios ning Israel. Ketang panaun a minuna, menuknangan la ring pipumpunan yu king sumangid ning ilug Eufrates, at sasamba lang dakal a aliwang dios. Ing metung kareting pipumpunan ya i Tera, i tata nang Abraham at Nahor. Kanita inaus ke i Abraham a pipumpunan yu, manibat king labuad, kasumangid ning Eufrates, at tinayud ke king kekaba ning labuad ning Canaan. Dinan keng dakal a palipi, binye ke keya i Isaac, at binye ke kang Isaac i Jacob at i Esau. Kang Esau binye ke ing bulubundukan ning Edom bilang bandi na, Dapot ing pipumpunan yung i Jacob at ding anak na, dinulung la Ehipto. Kaybat tinubud ke i Moises at Aaron, at pigdala keng mangaragul a kaguluan ing Ehipto. Dapot liwal da kayu. Liwal ku la Ehipto ring pipumpunan yu, at ding tau Ehipto a pakakarong panggera at pakasake kabayu, penagal da la. Dapot inyan ding pipumpunan yu, miras la king dayat malat a malutu. Minaus lang menyaud saup kanaku, at binili ing dalumdum pilatan da ring tau Ehipto. Peparatang ku ing danum a linumud ding tau Ehipto. Ikit yu nung nanu ing gewa ku king Ehipto. Menuknangan kayung maluat king disyertu. Kaybat na nita, dela ra kayu king labuad ding Amoreo a manuknangan king dane nang aslagan ning Jordan. Linaban la kekayu, dapot ikayu ring pepanyambutan ku. Sinintang ku la at sekupan ye ing labuad da. Kanita ing ari ning Moab, i Balak a anak nang Zipor, linaban ya kekayu. Pepabal yang amanu kang Balaam a anak nang Beor, at inawad na keya ing ipagpa nang sumpa kekayu. Dapot e ke pekiramdaman i Balaam. Inya pepanwanan na kayu, at king makanyan a paralan, linigtas da kayu king gamat nang Balak. Delakitan ye ing Jordan, at miras kayu Erico. Lebanan da kayu ring memalen ning Erico, antimo ing depat da naman ding Amoreo, ring Perizeo, ding Cananeo, ring Heteo, ring Gergesio, ring Heveo, at ding Ebuseo. Dapot ikayu ring pepagtagumpen ku karela ngan. King kekayung panyulung, pepagpa ku la karela ring kambubuyug at tinabi da la reti ding adua rang ari ring Amoreo king arapan yu. Aliwa ring kekayung talibung at paslu ring makirapat kaniti. Binye ke kekayu ing labuad a nanuman ala kayung inobran at siudad a e yu naman telakad. Ngeni mabibie kayu king labuad a binye ku. Mamangan kayu karing ubas a e yu tenam, at karing olibo da ring tanaman a e yu naman tenam. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing lugud na alang angga. Ing lugud na alang angga. Pasalamat kayu king Ginu uling mayap ya, uling ing lugud na manatili kapilan man. Pasalamatan ye ing Dios king sablang dios, uling ing lugud na manatili kapilan man. Pasalamatan ye ing Ginu ring sablang ginu, uling ing lugud na manatili kapilan man. Ing lugud na alang angga. Antabayanan ne ning balayan king pamaglakbe king disyertu, uling ing lugud na manatili kapilan man. Pemate na la ring aring mayupaya, uling ing lugud na manatili kapilan man. Ing lugud na alang angga. Ding aring pekabaluan keya lang gisan, uling ing lugud na manatili kapilan man. Ing lugud na alang angga. Ing karelang gabun pigkalub na king balen na, uling ing lugud na manatili kapilan man. Pigkalub na king Israel a talasuyu na, uling ing lugud na manatili kapilan man. Linigtas na katamu karetang kasalang, uling ing lugud na manatili kapilanman. Ing lugud na alang angga. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Mata ku keka lang ibuklat, O Ginu, ban kaku lang akit ding makapagmulala nang katutuan ning kekang kautusan. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, ding mapilan a Pariseo linapit la kang Jesus at buri reng pakirakpan king pamagsalita na. Ngarang mengutang keya, "Ipaintulut na ning kekatamung batas ing idiborsyu me ing kekang ning metung a lalaki ing asawa na, pauli ning isanu pa mang kasangkanan?" Mekibat ya i Jesus, "E ye pa wari abasa ing anti kaniting kasulatan? Kanitang kamumulan, ing miglalang, gewa na lang lalaki at babai, at nganang sinabi, 'Uli nita, ing lalaki lakwan ne i tatang na at ima na, at makiabe ya king keyang asawa, at ilang adua maging metung na la mu.' Inya, e na la adua, nune metung na la mu. Uli nita ing tau, e no malyaring pikawan yan ding pisan metung na ning Dios." Ding Pariseo kitang da keya, "Nung makanyan, bakit inutus nang Moises king ing metung a lalaki bayu ne kawan yan ing asawa na, kailangan dinan ne pang katunayan king pamikawan ira, at kaybat malyari na neng kawan yan?" Mekibat ya i Jesus, "I Moises pepaintulut neng adiborsyu yu la ring asawa yu, pauli na ning kesiasan yu buntuk. Dapot e makanyan kanitang minuna. Inya ngeni sasabian ku kekayu, ninuman ing midiborsyu king keyang asawa, samantalang iti e ne man migtaksil, at kaybat mekiasawa ya king aliwang babai, mikakasala yang pamakipangalugud. At ing lalaking makiasawa king babaing kewan ya ning keyang asawa, mikakasala yang pamakipangalugud." Sinabi ra ding alagad na keya, "Nung makanyan, ing sukat tukyan tungkul karing miasawa, masanting pa ing e na makiasawa." Pekibat nang Jesus, E bala nang tau malyaring makatanggap king sinabi yu, nune reta mung pagkaluban nang makanyan ning Dios. Uling miyayaliwa la ring kasangkanan nung bakit atin taung e makiasawa, at ing e makiasawa uling katutubu ra ing e makiasawa. Atin namang e makiasawa uling ding aliwa sasarian dong e papakiasawanan, at ding aliwa e la makiasawa alang-alang king pamagari ning Dios. Itang malyaring tanggap kaniti, tanggapan na. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekongan. E yu ku greet. Salamat pu, dakal a dakal a salamat kekayu ngan. Aku luna kekayu pung mekisanmetung kaniti pung banal a misa. Neng kai pu mapamiru ya ing Apung Ginu, e ne pu. Kasi anyang magmula na kung magsadya para keng birthday, mumunang isadya ku ing pamagmisa ku, lakwas na pa naman mitud yang Biyernes, atin tamu pu talagang regular mass ngeni. Sukat ing binye nang ebanghelyu kanaku, pamakiasawa. Ne, e pu mapamiru kanyan ing Apung Ginu. Balu na naman rugung ala kung asawa, balamu pamatakawa na ku, ne pu. Ikayu pu, mas balu yu yan, lalu na reng ating talasawa kekayu, mas aintindian yu yan. Nya pin neng kai, pota pung ating lumapit kanaku, potang mangasal ku, neng kai sabian ku karela, "I cannot give what I do not have," ngaku. E ke aibie ing metung bage ala kanaku. Pero atin ta pung akit kening ebanghelyu, yapin pu ing kamumulan, sasabian nang parati ning Apung Ginu. King kamumulan ngana, birian na ning Dios ing pamiyabe. Birian na ning Dios ing pamisanmetung. Birian na ning Dios ing pangabuklud da ring tau. Aliwa ing pamikawani. Ala yu keng bokabularyu na ning Apung Ginu ing pamikawani. Anya oyni ing kekatamung dinan maragul a pansin. Kabang abayan yu ku pu king pamipasalamat keng Apung Ginu, kilalanan ku la mu sana kekayu ding taung e kinawani kanaku, ne pu. Dening taung e kinawani. Bakit wari, nanu ing malyari ustung ating pamikawani? Mengari ya mu pu yan keng tanaman, a sinabi na naman ning Ginu keng Ebanghelyu nang San Juan, potang meputut ya at melako ing sanga king tanaman, nang malyari kaya? Uy, mate ne, ne pu, dulukan ne mu, e ne mamunga, mawala ing bie keya. Anya pin, oyni ing kekatamung kilalanan, dening kanakung pasalamatan kaniting aldo na ning kanakung kebaitan. Balu yu pu, 35 na ku ngeni. Ikayu nang balang dumegla. Uling mapanayan na ku mang weting. Balu yu ne kanita nung nanu ing buri nang sabian. On my 35th birthday ne pu, o reni reng kanakung kikilalanan, deng taung e kinawani kanaku. Uling, ila reng memie bie kanaku. Ila reng memie sigla kanaku. Ila reng mitutulak kanaku para keng sikanan, bang kanita lakwas pang maging makabaldugan ing bie ku. Munang dili, yapin pu reng familia ku, atyu ngeni mapilan karela, uling deng aliwa memag-obra la pa pu, atyu la ngeni keni at makisanmetung a e kinawani kapilan man kanaku. Magumpisa kareng mealang bie ku nang pengari, angga na pu kareng kanakung kamag-anak kanita, angga ngeni reng kapatad ku, deng bayo ku, deng pangunakan ku, deng kanakung apu, atin na ke pung apu, ne pu. Anya pin deng taung mumunang pasalamatan. Kadua, yapin pu reng taung pigsilbian ku na. Su pu kasing birthday na ning paring mataba, panglima ku ne pung birthday ini keng parokya tamu, keng parokya ning Mayap a Pastul. Atin na ku pung kimbiran kekayu. Ala. Uling ing paring mataba, e mangumbira, ne pu. Ing pilosopiya ku pu keng birthday, detang mekaganaka, ila ring tune maganaka kanaku. E pu makanyan. Buring sabian, detang mekaganaka, ila ring ating ganaka para keka, ne pu. Nya pin pu kareng kanakung mengalabasan, magumpisa pu nanding abak, atin nang mamunta kareng mengalabasan kung parokya, kareng mengalabasan kung assignments kareng eskwela, at karen pung miyayaliwang taung akarungut ku a meging kaluguran, alang patugut pu, e man mekaratang physically, pasalamatan ku la pu deng karelang chat, deng karelang text messages, and even those who called me, minaus kanaku, dakal pung dakal a salamat, menatili ing pangataid yu kanaku, at yaku naman menatili ing pangataid ku kekayu. Kaluguran kung kapatad, o ini ing daralan na ning pangataid. At siyempre, ngeni pung kasalukuyan, atyu ku keni king Bulayon, ne? Anya pin, ing pasalamatan ku ing parokya na pu ning Mayap a Pastul keti king Bulayon, ne? Uling iti ya ing kanaku pung kasalukuyan a pangakapit. At makapit a makapit. Marakal ta na pu pigdalanan, ngana nang mepandemya tamu, ne pu, ngana nang mikasakit ku keti, pero e yu ku pu likwan, e yu ku pu pepaburen, e yu ku pu pepaimburisan, nune menatili kayu. We may be separated during the pandemic, pero alang patugut pu ing suporta yu kapamilatan na ning kekatamung social communication. Chat, text, aus, Among, kumusta ka? Among, okay ka kian? Among, atin ka pang kakanan? Among, meyayat na ka? Deng aliwa pu, ta sabian kung ali ku pa pu, ay, anak e, kami muala pa ne pu. Balaku sa mu, nung nanu ing pakibat ku, tumula la. So sabian kung alimbawa, e ku man pu meyayat pa. Iya, mabuti ka pa meyayat, ngana, ala ta nang kakanan. Pota naman sabian kung meyayat ku, sabian da kanaku, e, Among, balamu naman paburen da ka, ngana. O, nukarin ku. Pagpakayayat ku, magpakataba ku, ne pu. Kaluguran kung kapatad, but these are messages of togetherness. O ini pu ing mensahe na ning pangataid tamu, pamakisanmetung kekatamu. Aku pu magkapilit ku na sana in all aspects na ning bie yu, yes, ing pekapuntirya ya pin ing bie kasalpantayanan, pero king egana-ganang aspetu, as much as I can, panikuanan kung makiabe, makiagum, makisanmetung, at midikit kekayu. Kaluguran kung kapatad, deng pangayagum, pamakisanmetung, at pangadikit tamu. Pero metung pu ing pakapangadi ku at aduan kung ipanalangin yu ku. Ya pin ing pangadikit keng Apung Ginu. Ing pamakisanmetung king Apung Ginu. Ing e ku sana mikawani kapilan man king Apung Ginu. Kaluguran kung kapatad, ngaku pin, I cannot give what I do not have. Anya nung ala kung pamakiagum king Apung Ginu, makananu keng ipagkalub kekayu ing Apung Ginu? Nung ala kung karanasan king ganaka, kayapan na ning Apung Ginu, nanung ibie ku kekayu? Nung e ku panamdaman ing maragul nang lugud ning Dios kanaku, makananu ra kong aluguran? Anya pin, o ining pekamaragul a panalangin a aduan ku kekayu, that I will be forever in union with Christ. Makisanmetung at makiagum kang Kristo. Ban kanita, lakwas ya pang maging mabunga ing pamakisanmetung. Mengari king tanaman, ngana pin pung San Juan, nung manatili yang makataid, ngana mamunga yang dakal. Dapot nung e ne makataid, malanat ne mu at mayala neng kuenta. Kaluguran kung kapatad, o ini panalangin a buri kung ipagkalub yu sana kanaku, king ing pamakisanmetung, pangayagum, pangadikit, at pamakiugnayan king Dios ya ing manatili. E bu kanaku nune kekatamu ngan, at anting metung a balayan, makisanmetung tang parati king Dios. Uling iyan ing nasa na ning Dios. Magumpisa pa anyang kamumulan ngana nining ebanghelyo, ing biryan na ning Dios ing lalaki at ing babai, misan metung la. E na la maging adua, nune maging metung na la mu. Yan ing pisyag na ning Dios king istorya na ning kaligtasan, king ing Dios manatili yang makayagum king keyang balayan, makisan metung, He is one with His people, ngana. At anyang mebating ya, anyang mewala ya nang depatan na, tinubud ne ing bugtung nang Anak, bang kanita ibalik da katang pasibayu king Ibpa, ibalik da katang pasibayu king Dios. Anya pin pu at neng kasanting ing kekatang dalit a pakibat, atatandanan ye pa? Ing lugud na alang angga, uling ing Dios manatili ya parati kekatamu. And we pray na sana ing balang metung kekatamu, lakwas da pu yaku kening birthday ku, sana ing lugud na alang angga, e ku sana kakawani ketang lugud a ita, ban maging mabie, masigla, masaya, at mabunga ya ing bie para kanaku at para kekatamu ngan. Amen. Kapatad, mitmung kapanaligan talang ipalad king Ginu ring kekatang panalangin. Pakiramdaman mu ring mamaus keka, nyang atangan pung sumabi, pisanmetungan mu kami king lugud mu, O Ginu. Pisanmetungan mu kami king lugud mu, O Ginu. Para king metung balayan ning Dios, sana apalaganap da la at asane king bie ra ding aral nang Jesus, dikil king ustu at marangal a pamibie-bie ning pamilya, ipanalangin ta king Ginu. Pisanmetungan mu kami king lugud mu, O Ginu. Para karing magsadyang kasal, mananu sanang pakibaluan dang miyamasamas ing katungkulan dang tanggapan at iyagpang ing karelang paintungul a bie king kaburian ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Pisanmetung mu kami king lugud mu, O Ginu. Para karing pamilyang Kristiana, sana manatiling tapat king metung at metung, midamayan king tula at kasakitan, at mibie-bie king pamisanmetung at lugud, ipanalangin ta king Ginu. Pisanmetung mu kami king lugud mu, O Ginu. Para kekatamung makatipun king pamagmasusing iti, sana ataguyud tala at apairal ding makakristianung tuntunan at gawi king pamibie-bie at ingatan ing dangalan ning pamilya laban karing maling kaisipan, ipanalangin ta king Ginu. Pisanmetung mu kami king lugud mu, O Ginu. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, at ilino sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tang meyangu na bie, ipanalangin tala king Ginu. Pisanmetung mu kami king lugud mu, O Ginu. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming malugud, birian mu ing mibait ya sa ing kekang Anak, ban mikatawan tau at mipailalam karing pengari nang di Jose at Maria. Maging uliran mi sana ing alimbawa ning banal a familia ning Nazaret. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa mi miglalang, gagampanan mi ya ing pamagdaun anting kapamintuan king kekang amanu. Linisan at ibayu na ke sana at tairan king alang angga mung kayablasan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Keya binayu mu ing sablang bage at dininan mu ke ngang dake king kaganapan na. Bista man Dios ya, linubas ne ing keyang sarili king kaligayan, at kapamilatan ning daya nang mibubu king krus, inatad ne ing kapayapan king yatu. Uli nita miparangalan ya babo ning sablang lelangan at meging pagmulan na ning bie alang angga karing sablang susuyu keya. Inya kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, nyang ami ngan manalangin. Mapupuno ang langit at lupa ng kaluwalhatian mo. Hosanna, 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 Hosanna sa kaitaasan. Pinagpalang naparirito sa ngalan ng Panginoon. Hosanna, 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 Hosanna sa kaitaasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Gaganakan, pangasubli mung mebie kekami ang pagmasusyan, maligayang pamagbalik mu kekami ang panenayan. Amen. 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 Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud. Muna, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen, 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 amen. Maus ta pu king malugud at mapamakalulung Ibpa, king panalangin tiru na ning Ginu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. kakanan mi king aldo-aldo. Ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Mag-serve ya talaga eh. Naka-white. Polo shirt. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku ing atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli ning ngening pinandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mu wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka, e mu sana paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pagkaluban mu keng pamangan ibat banua, parati ke sanang manamdaman danup para king tinape ning bie. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pakisabi pu kanung mayap, ing pamag-take pictures keta pung reception after na pu ning mass. Atin pu kanu atang ditak a program. Dakal pung salamat. So, kaybat na pu ning misa, mikit-ikit tamu pu kening sumangid, kening lele arap na ning parish hall. Karin pang ta kanu agad yang magumpisa ing program nya, ala pung picture taking keni, karin na pu ketang reception hall, ne pu. Ne pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekongan.